patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jonok tuho unang be pasombuli luar sai togua Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai maluar jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe honama hupili dalaki honau Tuhan patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono Tuhan alani patuduhon man dalam itu unang be pasombuli luar sai togua jono Tuhan unang be pasombuli sai togua jono Tuhan
ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy beganggu wau tahe rona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy beganggu au tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli Iya, nomor 78 nomor 16 nih. 78
Salam. Selamat Pasion Patuluh mari hita. Lau mengaradi rohata, mari di meditasian buku dia nomor 76 ayat 1 2 dia 2 hitan no jongjong. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Tangihon maau, hamu ale akapulo, jala patinggil mapinggolmu, ale akabangso na di nadao, Jehovah do majuwau, uju di wortian dope. Jala di bahen pamangaku songon podang na tajom. Diodingi doau marhite parlinggoman ni tanganna. Jala di bahen au songon subia na niugam ditabunihon doau di bagasan syorna ni nadomadok ahu. Naposokku doho ale Israel marhite sianaho doau marmulia. Alai anggo au ni narohakku do dang marguna na ngalutan niau magopo sabing dogogokku pasada ape Jehovah patikos-tikoson uhum tuau Jala upakku dilabung ni debataku. songonodo hatani Jehovah ditike parasia nau mangalusi ho jala diari hagogotan au mangurupi ho. Jala kau mangarmoti ho mabain ho gabe bangso perjanjian. Madok tuah kena tarate ruar mahamu
tuaka na di haholoman. Romahamu Tuhan temenan. Mar sonang-sonang nasida di paramahanan dia kedalan. Jala jupang nasida hanguluana di saluhut akka rudian. Dang male manang mauas nasida, dang mangunai na mohop manang las nyari tu nasida, ay para si roha do manugihon nasida. Jala ditogu-togu nasida tulabung aing mual. Martangi yang mahita. Tuhodo ali Jehovah hami marhaposan, unang tung paurak hami sa liling na, sepalua mahami marhiti-hiti hati goranmu, asi maroham di hami ali Jehovah, sa ipaeleng mapinggolmu tuau. Hapugani palua honau, sa homa gabi dulok batu partana batoan diau, gabi huta na goting laho manguluhon au. Amen. Hudul mahamu. Tapuji Tuhan kasihan bukede nomor 152 ayat sada. Berita panaonon ni Tuhan Yesus na paduahon. Asa disuruh si Hanas maibana naong ditali itu si Tuhan ni malim Kayapas. Di sido marpungo aka si boto surat do si Tuhan ni natorok. Alai say mangihut do si Petrus. Madaw-daw sahat rodi alaman ni si Tuhan ni malimi. Laos bongot maibana tu bagas laho hudul tu si rap dohot akan naposo marnida ujungna. Aka si Tuhan ni malim ro di sandok rapot godang mangalului panindangion gap-gap dokot Jesus natuk mambahen ibana marutang hosa. Alay nang pe hehe torop aka si tidangi gap-gap dang adong jupang sa salana. Alay parpudi Roma 2 halak ni nama. Didok halakon tarbahen audo mangalusay bagas joro ni bagas di bagasan tuluari. Dungi hehe si Tuhan ni malimi madok tu ibana. Dang alusanmu nani hatindakon nasida do pakho alay say hohom do Jesus. Tapuji Tuhata sian bukede nomor 83 ayat sada dohot 2. Ruby,
Dungi di pagkulingi si Tuhan imalilima ibana, upatolong maho tu debata si parngolui, asa di bawaho tu hami manang natutudo Kristus anak ni debata. Dungi di dok Yesus matu ibana, songon na ni dok mi matutu, alai hudok matu hamu, olak nion nama idaw muna anak ni jolmai, udul di siamun ni hagogoon jala ro di atas ni opun di langit. Gawe diribak ko situan ni malimima pahianna maddo na mangaleai de bataro ibana pola luluat dope sitiddangi nunga di bege hamu pangaleaon nai behado di dok rohamu dungi ni nanasidama mangalusi marutang kosa ma ibana. Jadi ditijuri nasida magohina jaladeba manoppo nadeba mangalisini uhuk maddo siurirangi hami Kristus isedo mamunuho alai hudul do anggo si Petrus di alamani jadi didapotkan sada parokuan ma ibana maddo dohot doho dongan ni Yesus nasian Galileai alai di porso si Petrus do di dogma danga dong huboto jaladang buat tusi nani dokni laos ruar maibana tu alaman jolo-jolo jala mertahuak mamanut alai mernida ibana diulahi na poso boru-boruima madok tu akan jongjong disi odo sada sian nasida alai mamorso musema anggo ibana jadi dung satokin nari didok akan jongjong disima muse madok si Petrus atahe tomodo dongan nasida ho ay halak Galilea doho gabi dipuka mapuraho dirina hohot manulun-nulun dakku tada jolmane didok munai dungi martahuak mamanuki jadi diingot si Petrus mana nidok ni Yesus tu ibana tulu hali doso dahonom mau adorang somartahuak manuk padua halion dungi laho masih Petrus tu balian tu matangis sekutu. Tapuji Tuhan sian bukede nomor 23 ayat 3 doho 4. Oh
Jadi dung diida si Judas Iskariot parjehei nanengo na uhum nama Yesus disolsoli marohana dipaulak mana 30 rupiah itu akka si tuan imalin dohot si tuan ibangsoi nin nama salah doau hujehe doa pena somar pipot alai didok nasida ma dang ro dihami hodo nasari disi jadi ditipal humma peraki itu bagasan joroi lau sumurut maibana siani lau manikot alai dibuat situani malimi mahepengi nin nama dang jadi padumuoni tu artani joro ala tuhor ni mudar doi jadi mardos ni roha manasida manu rohoca tuladang ni padehudon bahen perbandaan ni halak dagang alani umbahen sadario margoari ladang mudar rodi sadario. Tapuji Tuhan sian buku ede nomor 162 ayat sada dohot 2. Ayat 2 hita jongjong. Tangyang manopoti dosa. Ale Tuhan debata, saleleng hohasipon dosaku, reung do holi-holiku. Dibahen anggoku gado pare. Alai saya diduduni tanganmu doau arian dohot borngin. Jadi marsi do mudarku songod dihangasaini logo nyari. Jadi hupabotohon matuho dosaku, jaladang huguk kupi salakku. Niku do toko aku maak ke pangalasyokku tu Jehovah jadi marpamuati marohak diutami dosaki Martua mama nang ise naung ni sesa dosana. mau diubah dosana Martua majolma ia so dijujur Jehovah tu ibana hajahatonna. jaladang marpangalesem todina di bagasan. Tapuji Tuhan sian buku de nomor 24 ayat 3. Dia
Baga-baga taringot tuhasan ni dosa. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Alani pangalaw siot tado umbahin tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni asonangata. Jala binahin ni bugang na malum hita hilala. Asang apo ma di debata na digijang. Amen. Hudul baham. Tapuji Tuhan atas yang buku ede nomor 24 ayat 1-2. Diborngin na parpudi pertangyangan perningotan panaonon ni Tuhatta naing matakas hohom hita manangihon dohot mangauhon pakokop ni Tuhattai ayaw tung tagorga maturohata dok-dok ni panaonon ni Tuhan Yesus holan lau paluahon manusia sian akadosana dalam tugada naman yan dame dohot holong dihita au tung uhir turohata haporsuhon ni Tuhata Jesus
lau manubus sita sian dosa, pola maruta kosa ibana, dada alani salana, dada alani pabahenana na humurang, ubat tergantung ibana di hausilangi. Alai holan ala asini rohana do tu hita manisia, asamalua hita sian hamateani. Mulai ngotro hatta disi, jala taauhon pakokopon nai, nung alam tabanian holong ni rohata tu debata, doho tu dongata jol. Hape idama lamar taburak do hakaoron dohot perbadaan, lam tungalina do holong ni roha, lam tu sobuna do parporangan, lam marhuaso do jolmai akka sugu ni roha, lam daudo jolmai siya debata, torop jolmai mga sakop pikiran na dohot guguna, laos dileai debata. Idama lam torop akka perpoda haliluon, manusai donganna, mangototoi donganna, lahumanait pangomoan siya donganna, torop halak akka na aturaparon, mangangguk bobar mangadung sidangolon, dipatedek tangan na mangido pangurupion, alai di laosodo nasida. Lam torop do parsaripeon na naing marupak ala ni panait ni portibion. Yanakope, dakdanak, remaja, doli-doli nang namarbaju, muradi taku pakasibulisi, ay nung alam manipis parsaurani. Tung biar doroha marnida salhut na masay, lamang ibuk-buk do dosa mga rajay rohani jolmay, lam tabadolate do sugo ni roha maradupod dongan na jolma, ala ni pangomoan nagiduki, jehehod do dongan na, nunga pongoro bilangan ni narade patutoru dirina, gabi madabu tu hagi jangon ni roha, tanga dong be haidaan jolma narade, laho makokop dongan na jolma, alai sudi nunga masih hosoman sahat tu masih bunuan. Sobinoto terdongon asa malua siya parmarani, ay nungalam jonok jala tahop laho mamudut si budutonna, nungalam lupa jolma di pakokopon di Tuhan Yesus tu dirina, hape sahat tu namate, radido Tuhan Yesus ima naon haleaon haporsuhon, dohot sitaonon na haciti, holan paluahon lahu paluahon hita. Alay tahe, dihalak na porsea di Tuhan na, adong dope haluaoni. Nunga dihokop Tuhan Yesus portibion uju di taon haporsuhoni, ala ni holong ni rohana honauhum ibana alai di tauddo. Ditogu tu jolo ni malim na sangapi, ditijuri, dipastap, direhei, ditautoddo. Ditogu tu jolo ni silatus, dihumi portibioni bana, dicingi bana, alai di tauddo, di taun ibana do sudi. Ditogu tu jolo ni si Herodes, raja ni Galilea, dileai, totong do di tahun ibana do sudi na haciti, ala holong ni rohana di portibion. Atong au homma panonon nai, tapatuka madirita tu jolona sumoba ibana. Tanjalo maibana gabi haluaw dihita nuaing dohot sogut. Alani para di madirim, rap marsitaonon dohot Tuhani. Marsitaonon ala ni namangulahon na denggan, marsitaonon makajongjokon guarnay,
marsitaonon ala marsihohot makaporsyay ibana. Atong unang maswadahon pakokopenay, unang homabiyar makajongjokon ibana. Pabuha Tuhan Yesus si paluay, bagas mauhir hoturoham holong ni rohanay, naso hasuhatak kita do pabahenan na tusalhut pangisi ni Portibion. Tapuji Tuhan sian bukede nomor 20 ayat 34. Barita panahon Tuhan Yesus na patuluhon. Nung tabegi jata taun holong ni rohani tu hatai di hita. Alay naeng dope payututotta na tinaon ni Tuhani andorang sodi persilak ko dope ibana. Asa ditugihon na sida ma Jesus si Anjolo ni si Kapaya Kayapas tukattor. Alay dang nabongot na sida tukattor. Asa unang tarsubang na sida mangatton paskay. Gabiruar ma silatus madapotton na sida. Didokma. Pangaluan dia do dibuan hamu dok pakhalakon. Dunginin na sida ma mangalusi. Aut unang sibahen na jahat halakon. Dang tagamon pasaton nami iba na tuho. Gabilin na si silatus ma madok na sida. Buan hamuma ibana, uhum hamuma ibana, marguru tu adat muna. Alainin na akka Yahudi mamadok ibana. Da jadi pasaon nami manang ise. Jadi dia luhun na sida ma ibana ninnama. Nadapot hami doon pabalik-balikon bangso nami. Jala mangorai mangalehon guguan tu kesari. Di padok Raja Kristus doibana.
Jadi dibongoti silatus pamuse kantorna, di jauma Yesus, di dokpa tuibana, hatehe hodo raja ni Yahudi, Roma alus ni Yesus, nasian roham do nani dokni, manang nani dokni halak doi, tuho taringot tuau, bangsoni dohot akka situa ni malim, ido pasahaton ho tuau, do nabinainmu, jadi dialusi Yesus ma, dang sian portibion harajaoku, dang sotar bain somangalo, akka naposokku, asa unang sahat au tutangani akka Yahudi, alai dang songoni harajaoki. Donginin nasilatus mamadok ibana, asa raja doho, jadi nina Yesus mama ngalusi, songon nanidok mitutu, raja doahu, ubahen na tubuh ahu, jala ubahen na roh ahu tu portibion, asa hati dakon hasit tongani, ganuk nasian hasit tongani, tangi honon ni ido suaraku, jadi nina silatus mamadok ibana, ahamai hasit tongani, jadi dung didok songoni ruar maibana muse monopoti akka Yahudi madok tunasida dang jupak ahu manang tia salana. Ta puji Tuhan sian bukede nomor 26 ayat 1 dan 2. Alailam digogohon nasida mamadok, dikuturi ibana do bangsoi, ay mangajari do ibana di sadok tano Judea, mamuka sian Galilea sahat rodi tuson, alai ubegei silatus manukun ibana, manang nahalak Galilea do Yesus, jaladung diboto nasian gonggoman ni si Herodes ibana, disuruh ma ibana tujolo ni si Herodes, ay tongod do ibana di huta Jerusalem ujui. Marnida Yesus si Herodes lasi tutu marohana ay nungha niya lelengan ay naing idaon na tadda siyan ibana si patupaon na. Jadi godang-godang ma disukut ibana, aledang dialusi Yesus ibana, disido akasitua nimalin rodi si boto surat, jala godo ibana dialuhon, ia si Herodes rap dohot donganna, direhe-rehe jala dileai do ibana, disolukon ma pakaianna narga itu ibana, lao songonima disuruh ibada mulak tu silatus, jadi dina sadari ima marlealea si Herodes do silatus, maraleale si Herodes do silatus, ay nama si Hosomad do nasida anggona sailaon. Alai piamdo di palua panguhumi di pestai sada halak na tarhurung.
marguru duna di tono di natorop alai adong matar hurung ujui di sada parjahat na sumalim na margoar si Barrabas. Jadi dinapungui nasida didok silatus matu nasida i sedo dipangido hamu paluokku si Barrabas do manang Yesus natar goar Kristusi ai di botolaten ini roha nasida do ubay na di pasat nasida ibana. Alai sai di sosoi aka situa ni malim rap dohot situa ni bangsoido natorobi ai di pangido rohana sida malua si Barabas alayang go Jesus si pusaudo dungi ni napanghumima madok nasida isa sian na duai di pangido rohamu paluauku jadi dok nasida ma si Barabas dungi didok silatus matu nasida atong ahama bahenokku tu Yesus na margoar Kristus gabe saluhut nasida madok Alainin na panguhumima ayah hama na jahat di bahen. Tapuji Tuhata sian bukuede nomor 70 ayat 2 doho tolu. Barita panonin Tuhan Yesus napa paton. Dungi ditogu silatus ma Yesus didokon malis singanna. Jadi didadani aka soldadu ma suksang duri bahet tupal. Dia pehon mai tu uluna. Baju dap-dap ma dia liton tu dagingna. Dungi Roma nasida tu jolona ninna ma. Tabi diho ale raja ni Yahudi. Laos di pastapi ma ibana. Dungi ruar ma Mose silatus didok ma tuaka Yahudi. Ida ma kutoki hondo ibana tujolomuna asa di botohamu naso adong jupangau salana. Laos ruar ma Yesus majujung suksang duri
jala marbaju dap-dap, jadi didok ma silatus ma tunasida, ida ma jolmai, asadung di ida situan ni malimido akan naposo ibana, di jauhon nasida ma. Dungi didok silatus ma tunasida, buan hamu ma ibana, parsilako kamu ma, aidang jupa ngau salana, gabe dia lusi akka jahudi ma ibana. Ubegei silatus lam gadda ma biarna, dungi diulahi musema tukatorna, didok ma tu Yesus, sia dia doho, alai dang dia alusi Yesus ibana. Dungi didok silatus matu ibana, dang aku pamo au makatai, dan dibotoho marhuaso do au paluahon ho, jala marhuaso persilakon ho, jadi dia lusi Yesus ma, dang ngadong huasam mangago au, aut unang dileho ni tuho siagijang di bahen, di bahen ni gumodan dosa ni pasahat tonau tuho. Jadi olat nima dilulu silatus dalam paluahon ibana, alay majujui ma akka jahudi ninna do. Molo di paluahon dang ale-ale ni si Kaisar ho, ay mangalo do Kristus ido ganup ma bahin dirina gabe raja. Asa dung dibigi silatus hatai ditugihom ma Yesus harwar laus hudul ibana di habangsa parhumani na diinganan na margoar patar batu gabbata didok anggo hata heber ima namasa di ari parhobason ni paskay mareak hos ni ari dungi didok matu akka jahudi idahamu rajamuna alai digogohon na sida ma majuhon Padaw pa may parsilak ko may bana dungi didok silatos matu nasida parsilak konok ko maraja muna jadi dia lusi akas itu ni malimi ma danga dong raja nami dukon ni Kaisari asa dung diida silatus na somarduna hatana lam ganda tahe guarna dibuat maaek mamuri tanganna dijoloni natoropi uhud mandok ias doaus siam mudar niom hamudo nasari disih dungi nina sude natoropima marsapata tuhami dohot tu yanak konami ma mudar nai dungi saut ma di palua si Barnabas alai anggo Yesus dilisingi dungi di pasahat ma asa di parsilakon Tapi gimakor sian punguan paropuan gabungan.
Tapuji Tuhan sian buku de nomor 21 ayat 2 dohot tol. Majahatani di bata sia Yesaya 50 ayat sada sahar rodi ayat pitu. Tung ise manuaing korsia di jami tanami, jala tangan ni Jahuba, tung ise manaung tumad dasa. Dileai jala di pasiding jolma do ibana, pabuana somal mange perdangolan dohot sahit ibana, pola ditabunihon halak bohina maradopon ibana, dibain liana, jadi dang pola hurajumi hami be ibana. HP alani pangalawasiota ibana tartulang, binain hajahatota ibana mabugang, HP tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata, jala binain ni bugangta malum itahilala. Di pasipal pe ibana, saya manaw do angko ibana, dang manang makuling pamanganna, songon biru-biru do ibana na ditogu tu pamotongan, jala songon anak ni biru-biru na hohom, maradopon jolma si gusting ibana, tung na so dibuka do pamanganna, ima sahatna, martua do akatumangion hatani bewata, jala na opmiopsa, amen. Tapi kima ide puji-pujian sian kor ama Ebenezer. Tapuji Tuhan sian buku ede nomor 22 ayat sada dohot 2.
Martangi yang mahita. Ale Tuhan pardenggan basa na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate ale Tuhan di pasahat rohanami, Tuha bangsami, di saluhu denggan di basam na toktong mangaramoti parnguluan nami. Tarlumobi ale Tuhan di pardalanan ni partangyangan pasyon na pinatupan ni Huriam di bagasan Toluarion. Didongani hodo hami ale Tuhan, boi bongot di bagas Joromon. Dalan nami dinalaho pahutihut partinaunon mo ale Tuhan, dihau pinarsilang dinalahu humokop hami. Nunga hupayutihut hami ale Tuhan pardalananmu, sahat di bagasan partangyan pasyon na patuluhonon. Ang di amali Tuhan boy uhirhok kami di ngulu nami. Dalan nami pahoton ha porsyon nami gabijol manasatia maradopoko. Tarlumobi ale Tuhan mamuji di asin ni roham, marhite Jesus Kristus na nunga mate di hau pinarsilang. Mangalehon haluon di hami akajol mapardosa. Natamado hami ale Tuhan mamuji asimi, doot holong ni roham naso hasuhatani. Tungbalgado ale Tuhan pambahenanmu tuhami. Dang dibilangi ho Tuhan na selon akadosa do pangalosyon nami. Rodo ibana ale Tuhan marhite jolma, nagabi Jesus si palua tuhami. Atong urupi mahami ale Tuhan dinalaho makahuhon ni Tuhan di pardalanan ni ngulu nami. Jala marsiajar sian pardalanan ni Jesus na mangoloi parsuron ni amana di bagasan uduk doho serep ni roha. Asa ima ale Tuhan huhaw ngoluhok kami di ngulu nami si kanupari. Ale Tuhan pardenggan basa di bagasan pertangyangan pasyon na patuluhonon upasat hami do ale Tuhan pardalanan ni Huriam di sandok Portibion. Na makajongjokon baritam-barita haluaon marhiti Jesus Kristus nagabisi palua di hami. Saya ramoti maparpungan halak Kristen adong di tonga-tonga ni aka Portibion. Tarlumobi aka parbarita nauli. Asa marhiti hajongjongan aka parbarita nauli ale Tuhan. Taruli ma hami na diadong di tonga-tonga ni Portibion. Mambahen ho gabe si palua jala si hokop hami. Mulutong godang aka hamolon na niadopan yaka parbarita nauli ale Tuhan. Nang hajongjongan ni gareja di tonga-tonga ni Portibion. Say homa ale Tuhan na patauhon do mangurupi. Asa marhite partinaononmu na mate humokop hami. Na mangalehon haluaon di tonga-tonga ni Portibion ale Tuhan. Salahu majalo haluaon ni di bagasan las ni roha. Nang hutang yako kami do ale Tuhan. Di ganuk aka halak Kristen na ginogosa-gosa niya kapartikyan sinuaingon. Alam akajongjokon ha porsyon na. Tung torop do ale Tuhan na toktong satia mangihutok ko. Ale tung torop do Tuhan hamolon na dijupangi na sida. Homa ale Tuhan na toktong mangalehon hagugoon. Asa marhiti akadongan sa haporsyon namin na adong dilia Portibion. Molujupang nasida ale Tuhan di hamaolon. Dinalaho pagjongjokon hatigoran dohot barita nauli di tonga-tonga ni Portibion. Margogo manasida ale Tuhan. Natukdo huwasom na mangalehon dinasida hagugoon dohot apul-apul. Ale Tuhan pardenggan basa. Nang hutangnya ko kami do diuluan ni huria nami. Di huria Kristen Batak Protestan. Si aka pemimpin nami ale Tuhan.
Say homa na mangalihon di nasida hagugoon. Pasu-pasu manasida ale Tuhan nagabe panggunggomi di hami di Huria Kristen Batak Protestan. Asa marhite hadirion nasida ale Tuhan boy tarbarita guarmo na badiay. Dinalaho patubegehon suara kenabian di tonga-tonga ni Huriam na bulonon. Nang di tonga-tonga ni bangso doho Portibion. Urupi maale Tuhan perdalanan ni Huria nami HKBP Makassar na adong di Sulawesi Selatanon. Naniuluhon ni amang padita nami, amang padita RJ Simamora. Asa anggia ale Tuhan marhite akka ulaon pakobasyon na naing hulaho kami ale Tuhan. Dalan nami may ale Tuhan dinalaho pahebakon asin ni Roham. Tarlumobi ale Tuhan, dalan nami pajongjokon barita nauli di tonga-tonga ni Huriam. Parbisuhi jala pataw maali Tuhan uluan ni Huria nami. Asa anggia margogo naposo maali Tuhan dinalaho marbarita manang makobasi di tonga-tonga ni Huriam. Tarlumobi ma dihatam na naing hutangihok kami di bagasan Bornginon. Napataruhok kami ali Tuhan dinalaho mga raut perdalanan ni panjahon ni hami di pasyon na patuluhonon. Asa marhite barita nauli na pinasahan ni amang padita nami. Gabe las ni roha madihami jalaboy ali Tuhan gabe hanguluan di hami na boy hupataridahok kami siyan pangalahon nami na makanguluhon hatam. Pasu-pasu ma naposom nang disaluhut akaruas ni Huriam pe ali Tuhan na tongon di bagasan Hagalion di pamatangna na ikopea di rumah sakit manang di Jabunasi na gaduk marsada-sada o di humanasi dali Tuhan marhite asin ni Roham. Say marhite partinaonon dohot pardalanan ni Jesus Kristus na humokop hami. Songoni matuhan nakaruas ni Huriam na tongon di bagasan persahiton na marukil na gudang akasi taonon na pojok rohana asa marsyajar masyan teladan ni Kristus na mate humokop hami. Asa taruli na sida Tuhan di hagugoon dot hamonangan nang peparir di ay di pardalanan ni nguluna. Ali Tuhan pardinggan basa nang disaluhut akaruas ni Huriam naso ukap rohana le Tuhan nagabi parsidoho dinalaho pahutihut barita partinaonon ni Jesus Kristus di bagasan partangangan pasyon siyan parjolo sa patuluhonon mulo di bagasan langgus ni roha do nasida le Tuhan nang losok ni roha seto timima le Tuhan na mambubahi roha do pikiran na asa diargaho na le Tuhan barita nauli nasahat di tonga-tonga ni ngulu nami say pahitsa marohan ya karuas ni Huriam na di bagasan halangguson na di bagasan losok ni roha asa ale Tuhan marhite na tumangihok katam do hami ale Tuhan boy matoras ha porsyon nami boy hami lampir ale Tuhan mandalani ngulu nami jala mga sahon hatami di sandok akka pardalanan ni ngulu nami pasu-pasu ma ale Tuhan dia ka saluhut akka rencana ni Huriam dia ka program na neng si ulahonon nami asa anggia len Tuhan sada ni roha di hami ale Tuhan saluhut akka ruas ni Huriam dot akka parhalado asa anggia Tuhan boy marture doho denggan jala disima hami ale Tuhan tadda songon ruas na matoras na makanguluhon hatam di bagasan sada ni roha nang di bagasan holong ale Tuhan pardinggan basa nang disari sogo pe ale Tuhan di parningotan ni hamamate ni Tuhan Jesus Kristus na naeng huulahok kami homa ale Tuhan na mamasumasu ulaw ni saha na dipatupa ni Huriam pe ulaon na badia dohot ulaon na hohom anggi amale Tuhan ramotanmu daho masyan akka parmaraan daho masyan akka tahi-tahi ni sibolis tarlumobi di sandok akalia ni Portibion posdorhanami ale Tuhan sayhona manjagai hami sayhona mangaramoti hami ale Tuhan asa salut akka halak Kristen na adong di tonga-tonga ni Portibion ale Tuhan boy mardame sonang marningot hamamate ni Tuhan Jesus Kristus nagabe si palua di hami saha nanaing di ulaw na balga pi ale Tuhan nanaing hupamasa hami di pesta Paska na parjolo doho na paduahon anggia may ale Tuhan boy mardalan doho denggan dasdasi mahami ale Tuhan nakaruas ni Huriam asa dalan nami boy ale Tuhan marsaur di tonga-tonga ni Huriam marnida hinadenggan do asin ni Roham nanunga manaluhon hamatean boy hami bongo tubagas di Jorom mamestahon pesta Paska ale Tuhan pardenggan basa di salut akka panggonggomi nami pe nadong di bangso namion hurupi manasida ale Tuhan asa makajongjokon hati goran mangalehon dame do hasonangan di tonga-tonga ni Portibion togi ho manasida ale Tuhan asa nasida mangula ho Bartulomo ni Roham asa unang nasida Tuhan madabu tu bagasan dosa ale di ulama ale Tuhan parsuruan na di bagasan biar midaho atong ale Tuhan hupasahat hami mangulu nami tu bagasan tanganmu ajari mahami ale Tuhan mandalani ngulu nami di bagasan biar midaho
tarlumobi ma ale Tuhan mangasahon hatami di perdalanan ni ngulu nami. Atonggo di homa hami ale Tuhan mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami Tuhan. Amin. Terpuji Tuhan atas yang bukide nomor 412 ayat 1 dohok 2. Asiniro hamadihamu do damai sian Tuhan di mata-mata. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamu manami nanami lau panipuli ma di bagasan bornginon di napaihut-ihut si taunon ni Yesus sita pai mamasuk kita tu ari hamamatena tu ari mersugut alai denggado lam patak kasota di bagasan rohata di hamamate ni Jesusi lau humoko pita alani hupilit do sian hata ni debata sian 2 Korin bidu 5 ayat 21 2 Korintus 5 ayat 21 sonon madi disi ayodo dipatu pada bata humoko pita gabi dosa ibana naso tumadda dosa asa gabi hati goran ni debata hita di bagasan ibana
ai ordo di patupa de bata humokopita gabi dosa ibana na sotumadda dosa asa gabi hatigoran ni de bata hita di bagasan ibana. Dia yang tidak mengenal dosa telah dibuatnya menjadi dosa karena kita, supaya dalam dia kita dibenarkan oleh Allah. Dia yang tidak mengenal dosa telah dibuatnya menjadi dosa karena kita, supaya dalam dia kita dibenarkan oleh Allah. Dihamua kemana mina nami ikon mulahulak do sunggulan nami sian pemahaman taringot tu dosa ni halak manang dosa di sahalak jolma adong dua ima dosa warisan dohot dosa ala ni pabahenan. Dosa warisan ima dosa na tatean sian si Adam dohot si Hawa. Asa dangadong nalias, dangadong na sumardosa jolma asal sorang tutonga-tonga ni portibiyon. Ido teologia na taanut, ido teologia na taajarhon, asa danat na baru sorang sejampe ba na sorang tu portibiyon nunga di bagasan dosa. Mungkin pemahaman niyo kamo na asing, yas dope songok karotas, dangadong dope dulay jol, dulay hajahatot, dangadong dope dulay nasala, tudang merdosai ido dohonon ni halak alay, anggo di pemahamata, ala sudi jol mana mangulahon dosa ala nunga merdosa sian si Adam na perjului. Nang suadong dope diula, nang suadong dope di patupa, manang aha di bagasan ngulu. Sian pemahaman ido hita madok dangadong na sumardosa, dangadong na so sala dia do pani debata salhut jol. Ikon na hita do layak hona uhum jala ikon hita do nagabe hona licing hona tijur hita do nagabe tergantung di silangi jala hita do na ikon mabuan susang duri jala ikon hita do nagabe di parabiti sa sitongna songna di biatupa tu Jesus la mangaliai Jesus ala ni hasala atta dot ala ni dosa. Alai taingot ma holasada do haluau sia dosa ima marhite Jesus Kristus manang marhite mudar ni Jesus naung use di dolok Golgata manang naung use marhite di hau pinursilang. Sian pemahaman ido hitau ban naboy tatusi ayat 21 na hujahanakin ayodo di patupa de batahu mokopita gabi dosa ibana nasotumadda dosa. Gabi ditimpahon tu Jesus sude aturan na manguhum jolma perdosa. Taida ma ahdo uhum na tu Jesus. Molo tay pahihut-ihut anggo dimulana dielu-elukan dia sebagai raja. Ido na taida dinalau sahat ibana tuhuta Jerusalem. Alai dung dielu-elukan ibana ala dung gabe dan pas sesuai doh nani hirim nasida di sido gabi berbalik jolmai. Sian nama ngedok hosanna gabe ido muse madok maparsilakon ala dang sesuai dang songon nani hirimna hadirion ni Jesus narotu tonga-tonga ni portibio. Ujungna ditimpahom matu ibana nasolayak sitimpahononna tu ibana. Taida disude proses naung ni dalanan ni Jesus penyiksaan dohot nama banibana sahatu nama ruta kosa perjulu song jamita nabudari na pinasaan yang padita lubis pengkhianatan ido sada perbuin ni dosa pengkhianatan sian adupan ni debata pengkhianatan dia adupan ni debata ido sada dosa ni jolma. Asa sama hita tapi jujur do saling mengkhianati. Garis suami istri bisa saling mengkhianati. Itu pengaruh dosa. Bahkan anak mengkhianati orang tua. Nah toras mengkhianati anakna. Boy do dohnot ta mengkhianati. Ala dan sesuai dohnan yang ngirim ni anakna ini di patupan na toras. Bahkan jujur hita sama hita. Mabain hita saling mengkhianati.
ujungna lamrarat madusai. Pengkhianatan itu salah satu na taida na terjadi tu Yesus. Setelah pengkhianatan, sahat manusia tuduhan palsu. Tuduhan palsu sangat menyakitkan. Pasti sudah kita merasakan tuduhan palsu. Sugari terojol menuduau perdosa sonodo salam sononinda tu pasti kesal, bahkan mungkin dang masuk tu pikirata molo daku ulai. Molo dia tabata kaulo do di doksoni diliciko awale dang adong hasala aku molo ninna ngal luar biasa be masalah ni. Ima tuduhan na terjadi tu Yesus, na ditimpakan tu Yesus, pengkhianatan baru tuduhan palsu muse. Kalau nah mati cia tuduhan palsu molo sotaulah hape dituduh hita maban nasala. Hape ima ditimpahu tu Yesus, asa tung terpojok Yesus di rohana sida. Bahkan dakolan tuduhan palsu secara manusiawi, bahkan sahat domuse tu keagamaan. Ai gabe sai di parwaroado hubungan ni Yesus dohot amanai. Ai saya dituduh de Yesus nama badirina doi bata hape ibana do de bata alai dang sia tu rohani jolma dang sia tu rohani na toropi gabe sahat matu Yesus tuduhan palsu sian nasi. Jala tuduhan palsu do ubain na tarsilang ibana. Di jauh dua ro ditolu halak na bersaksi madok hasalan ni Yesus na peso sala boy doi gabe dipakai diperalat na menghumi untuk ponis kesalahan tu Yesus. Akai nang kamang ba opera sotung doh tita gabe memakai tuduhan palsu tu Yesus. Bahkan sotung ngolo hita mabai tuduhan palsu taringo tu harajau ni debata holan ala na sotarjalo pikirata manang holan ala na subui tak cerna secara hadiriota hape harajau ni debata ikon nabui ta jaloi iko borhat dohita sian hapor siang. Bahkan boy do sama hita saling tuduh menuduh natagwari tong tuduhan palsu sangat songon hoax gabe makoronita sama hita saling menyakiti di bagasan ngolutta pengaruh ni dosa mai di ngulu ni John. Dakolani di tahun Yesus di naporsuk manang di si tahun na di nalaho mate ibana. Sahat domuse ima pangaleayon gileai ibana. Molo dihalak batak pangaleayon molo dileai sahalak jolma hita. Natagwari may dohot fitna babuy do marutang halak. Molo dia batak na julo molo sangadong mabain fitna songoni budo gabi di pabalik ikom mabain mangan iba na sudina sahutai. Allah memang menyakitkan do fitna. Itu na terjadi di Yesus di palea-lea Yesus gabe dianggap ibana na sadong be kuasona jala dianggap ibana na soboy be ibana mangula. Bahkan molo sanga dileai dianggap nama ibana na tumoru sian jolma na tumoru di tonga-tonga ni Portibio. Paling direndahkan ido di bain nasida tuduhan jala ido di bain nasida nagabe lao manguhum Yesus. Di bain Yesus si paling terendah di bagasan ngulu. Baru na mangihut muset nani adopan ni Yesus dung di palea ibana sahat do tu ibana ima dia pehon silang ikut disiksa ibana. Dakola silang dibain menyiksa ibana secara badania. Natadok nakin sungsang duri. Baru libas-libas asa sudi mepetuduhon cara ni jolma lau merendahkan patutoruhon hadirion ni Yesus nang rotu tonga-tonga ni Portibio. Ala sifat ni jolma halak nang ditoru sahali lau sudedo maduduni. Alai molo halak na digijang sudedo halak mendukungi.
atar songon ido parngulun ni jolma ido benar idok situ pak namonang do jolma ido nataida nang di portibion nuai gudang do manu pak namonang nang pedang tigor alai nataida ima ditimpahon tu Yesus alai dakolani sahat mamuse tu penyiksaan na paling luar biasa digatukon ibana di hau pinar silang penyiksaan bahkan pangaleayon nga di bagasan ni di sido dipatuduhon halak Yahudi buhana sida malao patuduhon hadirion ni Yesus nang rotu tonga-tonga ni portibion asa tung ditoru na sida tumoru siyan na tumoru di parsikla ko muse Yesus na silang na sohya masa tu jolma di tonga-tonga ni portibion alay nak pinong tarsilang ikut ditawad do muse ditulang ibana jala lausmane dihamua kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus siyan sudi proses na niyadupan ni Yesus tabayak ko mamolohita mga dupi di bagasan mulut takbote na bahabinot na mabayak ko ni song natadok nakin hola na dong dupe tuhita tadok majolo tertalakahong majolo tuduhan palsu ngah citi bepakilalat holan na di patutoru pehita nunga tu kacitia pakidalat bahkan molo sahat musehita dipaksa disiksa dijolo ni natorop parang namin oto besong dia bahkan gudang mamadok mati petaho jala ido anggo padohan ni John alay di hamuak kamanami na nami ido upani dosa sudi na tinaw ni Jesusi ido upani dosa naung ni taon ni Jesusi naik ko patut hita hiam manauni naik kon hita hia patut dipersilakon naik kon hita patut diuhum naik ko patut hita gabi manaon si taon ni Jesus sian sudi proses di padal ni uluna di tonga-tonga ni portibion ido na ni dok nanakin humokopita gabi dosa ibana naso tumada dosa di sido gabe di buat kita kamanga kainang haruar sian dosa na tadok nakin dosa warisani na say manghutihun na lohot di bagasan dirita na lohot di bagasan nguluta na lohot di bagasan pikirata di buan may tu Jesus na olo gabe dosa ala ni hita ala ni pangalaw siyota asa gabe hati goran ni debata hita di bagasan ibadah molo naungido hape di jo mahita naing lohot tu debata lohot tu Jesusi lohot tu silang ni Jesusi di bagasan mo ikon naing Jesusi manian say makuling di bagasan rohata si taonon ni Jesusi makuling di bagasan rohata asa dia bati hita mangula naso hinalomohon ni rohani debata asa dia bati hita lau mabain na suhuro dengan di tonga-tonga ni ngoluta alai justru termotivasi terdorok kita totong mangula-ulaon lomo ni rohani debata di bagasan ngoluta gabi saya totong marsitutu patupa nahi nalomohon ni rohani debata sian nasa ulaota sian nasa pabenata ala nunga tahilala jala nunga ta hapor siyai pabahenan ni debata asini rohani debata holong ni debata naung sahat tu hita paluahok kita siya dosa do tamati ani paluahok kita siya dosa tiatianani paluahok kita siya nahurangata asa diburi jala di paiyesita gabe jolma na tigor hita dia dupan ni debata na layak rap doh tibana di harajaun nai ai di bagasan Jesus do hita rap mate jala di bagasan ibana do hita muse rap hehe jala di bagasan ibana do hita rap doho tu hangulua saliling nililingna di sido hina tabo di sido hina arga ni ngulu ni aka naporsea atong nunga rap be hita doho tibana nunga rap hita di hamatean nai taauhom mai di bagasan nguluta asa tardorok kita marsitutu hita lao makalason hamamate nai ala hamamate nai nama buat hamamate tadoi jala haheheon nai gabe haheheot tadoi jala mabuat kita tungulu nai baru
tungulu naho Bartolomo ni roha ni debata. Atong sei diurubi todi porbadia mahita mangauhon pakokopan itu hatai naung gabi dosa ibana nang soditar da dosa ala ni dosata jala nunga dipatigor hita ala ni hatigoran naung binuan ni Yesus di tonga-tonga ni portibion. Amin. Martang yang mahita. Dak kabilang kami Tuhan dengan nibasam lau padua kami siat dosa. Napatut kami hian ikom mati maruta kosa kami iko kami manaon icah-icak do tijur iko kami manau pastap-pastap do iko kami sasitong nagatung disilangi alani dosa dohot hamatiani alai radi do horosian banua gijang gabi jol maho jala di tauko salut ragam ni si taonon nami si taonon ni jolma di pertibion lau palua kami jolma berdosa atong sayuhir honi turuhan nami asa tutu huawuh kami pakokopami huawuh kami mudarmi huawuh kami halu jaom humoko pami dohot hamamatem lau palua kami asa tutu na malua hami nang tigor hami marhite asin roham sianima gabilang margogo hami mangulalo mo ni roham margogo hami manuju tu hasonangan naung pinaradim di hami asa sudema hami makanguluhoni sudema hami patupa lomo ni roham atong sepergugui hami dina madalani aririningulu nami terlumobi dina setotong dope udutan nami lau makalason di pakokopomi marhite di parningotat di hari hamamatem ku hari marsugut laos ihut tu pangaradion nami majalo hasesani dosa marhite parpadanan nabadia atong para di roha do pikiran nami marhiti todim to di perbadia asa tutu sian nasa roha nami sian nasa pikiran terlumubi sian nasa apor sian nami pakeon nami laho mangarade di hamamate mi naung humoko pami dinalamulah kami no Tuhan sian ngananon siya bagacoromon ramoti dongani pataro hami di bagasanay pason jalami matotong hatam di hami sai sodangi roha do pikiran nami di bagasan Kristus Yesus tangihon mahal. Amin. Tapuji Tuhan tamari dehi sian buku de nomor 440 ayat sada dan seterusnya hu papung pilihan. Sila
tapasahat mapilian na tapapungon to adupan ni di bata matang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni salut sila leon na denggan dot naso libasan na mauliutus. Upasat tami masin na nilon mi tuhami pilian nami tuho. Sejala me kebup na hutus di culung. Pasu-pasu me jala ramoti aso para siya kami pilian non. Pati bulon arjon budi tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami kurang ni silyon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita matangyang ditangyang aliyamanami. Aliyamanami na di banua gijang sabi nagbadia magwaro. Sa Roma harajon. Sa South Malomo ni Roham di banatongon sona di banua gijang. Leon matuham si Lerona ulang siapa. Sa samadusa nami son panisa nami. Ni dosa ni dongan na magdosa tuhami. Una kami tugion tu pangunjunan. Palua mahamis yan pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dot hagogon. Rodia sana pun salelelelena. Asin ni rohan itu hatta Jesus Kristus. Do tolong ni rohan ni debata mata. Dohot persauran itu di perbadia masu hamu saluhutna. Amin.